Pokażę Wam teraz, jak wymienić czujnik w higrometrze. Jeżeli kupiliście na Allegro taki higrometr z chińskim czujnikiem za 15 zł, no to on będzie Wam pokazywał za mało. Przeważnie za mało, albo w ogóle nie wiadomo, co będzie pokazywał, bo te czujniki są bardzo tandetne. Także więc trzeba go rozebrać i wymienić czujnik na japoński. Także to w środku jest taki czujnik. A musimy założyć taki, który będzie prawidłowo pokazywał. Rozbieramy. Bateryjki można na razie odłożyć. Wyjmujemy elektronikę. Wywalamy, bo to szmelc. Instalujemy nowy. Staramy się nie dotykać do tej warstwy, gdzie jest polimer. Lutujemy jak najkrócej, żeby nie przegrzać czujnika. I wkładamy płytkę z powrotem. Zakładamy baterię.